bisa bo nos tin en todo caso informacionnan interesante awe tardi. Tin entrevista paso hunto cu mi tin Moises kende ta esnan cu ta encarga tambe cu Release Nightclub. Nightclub di mas nobo en todo caso den locual ta bira nos scene, nos nightlife. Tin cu conta bo algo interesante cu ta bay tuma lugar e siman ki mes hermano. Nos ta bisa bo djasabra den Dares Up 20, djabièrnè tambe. Nos tin en todo caso locual ta e tremendo grand opening event ki nan na caminda. Hunto con mi tin Moises pa nos conversa riba locual ta evento ki nan ta. Moises, bon tarde, con ta? Bon tarde, bon tarde, con ta? Nos ta ey, nos ta ey. Bo mesa treciendo algo nobo pa pueblo di Aruba, algo diferente. Bo mesa algo nechi pa tur hende den nechi cu tin eyfonan. Master, master, nos ta conversa off the air riba e concept un rato. Pesnan cu no ta familiar cu locual ta e nomber Release Nightclub, ban cuminsa na Catch un rato. In het kort, Catch si ta activo pa un tempo caba? Claro, claro, sigur cu si. Catch ta e restaurant cu nos tini. E ta un restaurant, e ta seafood and international cuisine. Just trahando riba tur loke ta piscanan fresco, piscanan local, trahando riba e concepto local den un fusion cu un alto culinaria. Dus hopi hisa tayonan hopi bunita, un prijs hopi agradabel tambe, recordando tur e localnan cu nos tin binti por ciento di descuento tambe pa tur e localnan riba cuminda. Dus boso no tin miedo, bosonan por yega, nos tin un bon servicio tambe riba tur nan, un bon selection of wine tambe cu bosonan por disfruta di dje. Nos tin un terasa, nos tin muziek tur dia, tin musiciansnan, nos tin show. Dus Catch no ta djis un restaurant, e ta full un experience lo lo bo haña na Catch Restaurant. Nice, nice, un experiencia nobo si bo no proba ainda. En todo caso, Catch ta abri pa publico sowieso. Ban pa Release Nightclub, un concepto nobo pa Aruba tambe. Conta mi un poco di locual ta bay tuma lugar en todo caso pa locual ta Release Nightclub. Well, Release Nightclub nos a dicidi di habri el djabier awo ta e grand opening. Nos ta bay habri el cu Tsunami, nos ta bay tin tambe DJ Splash, Go Go Dancer, nos ta gusta show, dus cada bia nos purba di organisa algo, bo lo bay haya un show den e club, Release. Nos a traha riba dje basta duru pa tras'é na un manera mas bunita ku ta posibel i tambe na un agrado mas ku ta posibel pa tur e hendenan. E ta un kaminda unda ku bo sa hopi tempu na Aruba bo no ta wak hendenan ta baila masha. Korekto, korekto. Anto bra bo sa, bo sa ora nos ta ta yòn bo sa bo sa nos ta gusta hopi e dumpin dale di di pero awoki bo sa nos ke ta mas chill. Bo sa, bo ke basila mas, bo ke bai bek den tempo unda bo ta baila ke mucha, bo sa, bo ta pasa dushi. Anto bra, mi ta kere esaki lo ta bai ta Release, Release ta bai ta un club ku bo lo bai haña hopi crossover music, lo bo haña hopi bailamento, hopi show, algo ègt diferente. Nos ta bin bek manera bek den e tempo ku ku Release pa trese algo mas pa nos hendenan di nos edat. Si bo wak bon Release ta 18 plus. Bon, esei ta hopi bon. Sí, nos a enfoká riba esei pasobra mi ta kere Aruba tin hopi club pa mucha kaba. A yega tempu pa nos tin un club pa nos, no ku mi ta yamando mi mes bieu, pero anos ku tin un tiki mas edat, dus ku nos ta riba nos trinta, trinta i algu, bo sa, tin bia bo no ker ta unda tin tur e muchanan ta, bo ke ta, bo sa, un space apart. I bo bo ke sinti bo mes bo sa na agrado un kaminda ku bo por ègt have fun, bo por feel great, bo por baila i ku bo por sinti bo bon i bo por ta safe tambe. Master, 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 e tene ki Esaki bo ta escucha souiso, e ta Tsunami bai. Bacanal again. So Tsunami ta custumá di rementa fiesta, no? Sí, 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 sí. Well, mi ta spera awor ki next di mes tsunami ta bai rebenta. E lugar ta grandi, nos tin un second floor ku nos ta bai buta nan riba e second floor. Dus bo ta bai haya tsunami den un second floor, den release paden. Dus esaki ta bai ta algo extraordinario. Nos tin nos terras ta basta grandi, paden tambe ta basta grandi. Dus esaki ta algo pa tur hende por yega, anto bra algo hopi importante. Nos ta bai tin un deal special pa tur hende dor cu ta e opening dus ta bo mag di cumpra bo boter bo ta haya un gratis. Cumpra un haya un gratis, buy one get one free. Cumpra un haya un gratis. E e ruman! Dus bo tin choice, bo tin choice di vodka, bo tin choice di fireball, bo tin choice di un whisky tambe. Dus bo cumpra un boter bo ta haya e otro gratis. Release ta nawe. Esa! Hey ruman batende, sepa ki bo por perde anto mi tin komprondí ku Tsunami ta bai straight tres set, korekto? Sí, Tsunami ta lo all out. Ma basa nan, ma papia ku nan, nan a bisa mi Moises no worry ku bo. All out nos ta bai, all out nos ta bai. Así ke men, nan ta bai kuminsá di dje sunor flat. Te casi banda di tres or nos tin DJ Splash tambe cu ta bay caba cu e anochi. Dus e ta bay ta un anochi extraordinario, algo echt diferente. Ta bay tin hopi shotsnan, dus tur e hendenan cu por wanta shot, boso wanta duro pasobra boso sa bon bon e shotsnan ta bay tey, free shotsnan ta bay tey pa riba pari. Mi ke wak tur hende cu ambiente, mi ke wak tur hende riba bailamento pato esey ta loke Release ke trece, esey ta loke Release ke duna pa e pueblo di Aruba pa e hendenan sinti nan mes contento y nan tin un caminda unda nan por disfruta y pasa great tambe. Tremendo. Pensan cu nos ta unda Release ta of Catch y Release ta ubica? Unda esaki ta ubica? Nos splica un tiki. Catch and Release ta ubica den King Plaza, cerca di Taco Bell, e mall cerca di Taco Bell, net memey entre Taco Bell cu Superfood. Bo no por fay'e, ta masha facil mes pa yega ora bo pasa den e highway y nada, despues cu bo pasa Taco Bell bo ta wak di biahe, ta un lugar grandi, blanco cu blauw, you don't gonna miss it. E anchor, bo no ta miss e anchor. Bo tin razon, Roman. Hopi hende no ta yama e cash, no ta yama e lugar di e anchor. Bo no por miss e anchor, so di leu riba de tònt ka bo ta wak. Sè. Bo ta wak e blauw, ke men bo no ta miss e. Sigur, sigur. Nice, nice. Master, master. Moises, invita Aruba completo pa nan por acudi masalmente na locual ta bo tremendo grand opening tambe, e grand opening oficial di Release Nightclub. Well, mi ta invita Aruba completo pa bin disfruta hunto cu Tsunami, DJ Splash y tur hendenan na Aruba. Bosonan yega djabièrnè awo den King Plaza na Release Night Club. E ta bai ta un anochi fabuloso, dus prepara, bini cu bo gruponan. Nos tin mesanan available. Bosonan por message of na 566 08 06. Mi ta bai ripití atrobe, 566 08 06. Bos por yama of message, reserva boso mesa, nos lo ta ei pa bo, bo mesa. Release the club. Tosha! Tende aki! E ambiente ta bai tuma lugar riba 21 di juli. No falta hopi, no ke men si bo no a traha bo agenda di siman, a traha awor aki nan, pasobra keremi bo no por perde ambiente ku Tsunami ta bai pone anto, lokual ku Moises splika tambe. E ta bai ta un ambiente armá for di dje-senor i kere mi konstant mi ta wak e pista kaba ruman. Di leu mi den mi mente mi ta wak e kaba e pista no ta bai ta trankilo ningun rato so. Well, mi ta spera mi flur ta blanco blanco, mi ke spera mi wak mi flur siguiente dia preto preto pasobra ora mi sa ku e hendenan a baila, nan a gosa manera nan ke. Anto kòrda bon, djabièrnè awo nos tin Tsunami, djasabra tambe nos ta bai tin live DJ's, nos ta bai kuminsá djasabra ku e late night happy hour asina ku bo so Cuminsa wanta duro pasobra weekend ki release ta bay take the hour. E ero ta bay take over, si ta sigur. Moises, danki pa join nos. All the best cu evento. Nos lo ta presente sigur sigur, Juan. Danki pa duna nos un tiki di bo espacio tambe pa nos introduci e club. Danki na tur e hendenan e fonan, tur e hendenan cu ta activo cu nos, tur e hendenan cu ta bezig ta yuda nos promote, tur nos amigonan, tur e hendenan cu ta bezig ta Wak e lugar tambe, Catch Restaurant tambe, tur e hendenan ku ta bezig ta pasa serka nos, ku ta gusta nos kuminda, esunnan ku no a pasa boso ruman pasa pa boso konosé Catch Aruba. E ta un restaurant lokal, manera mi ta bisa, dus ku un fusion diferente, pero nos ta traha semper ku tur lan e produktonan lokal, nos no ta traha ku nada frozen, nos ta traha ku puru piská fresko lokal. Dus yega pa bo sukur un tiki di nos kuminda i kòrda bon, nos tin 20% di deskuento riba lokal, asina ku yega sin miedo. Eso! Jonasita Moises! Release Night Club ta abriendo oficialmente siman kinan, pero Catch ta open caba, dus abo ke por purba algo diferente. Si mi tapa en caso pa Catch Aruba. Abran porta caba y Release ta abriendo su porta oficialmente siman ke. Mas di siman mi ta bay recorda bo locual ta e ambiente cu ta bay tuma lugar si bo no a ke marke den bo kalender ainda. Juli 21 ta dia, marke juli 21. Tsunami, tres set tras di otro y bo no por.